reshuffle na yadim reshuffle lo difang na yadim difang lo lapan kacelar na yadiman celar lo non lasi non itu PHLC tum tala kacelar mate non ka upgrade pona bangke non iprang ke bang jelang election la surihini rang korhani mo April chiklo election bangke ili tum la kam claim pon pa menang pu lapen ke constituency ke ja tum pen chenglok PS board committee ke ja tum pen chenglok lapen ke non la youth ke ja tum lapen ke women wing atu lana bangke cherap klang si ili tum kam claim ra penang ji la bang itum ning do na ji hiniala bangke la halo ili tum a committee do rablo non youth nang le tum ke ja tum long bangke nang le tum PS board committee arlo ke do youth do an risu ejang do ana bangke non pini nang le tum arpu nang edeng tum si nang le tum andar si dalu la tum nang le tum si Japon paminang ko lasona thaksi nang le tum parents body ke constituency committee hello lasi nang le tum constituency committee tum ko bima nang apare nang than hala bang ini tum arjunai lapen ke constituency committee tum ben appearance apa dai appearance mata appear ko bangke LA committee lapen ke LA committee tum aphan kelang na ye bangke ini tum central committee tum lason si step by step a committee do reblo lalo lasi non nang le tum dak korkan hi constituency long bangke isia bangke la halo MP election hut pen lang damlo polo dang te non MLA election hut bangke ke bat lok lo ini tum vote bangke vote phai bangke MP election hut bangke surihini ra kwan ni silong chotbon ni ke chini teng polo dang te seta non MLA hudan bangke nang le tum hala arlong buti tum ke aprang MLA hut ke dipulo gedi dipu musti si puri bola ke ta non MSC hudan bangke korkan thilapu si nang puri dum pu kasi kado gawe constituent PS krehini ke nang tum hayalo na kita non MLA hut lapen ke MP hut surihini longlo lapen ke non MLA hudan bangke nang le tum suri phos se vote long helo aposi la dag bangke APHLC bangke ke down kali kang tui lok lang dei abui kang som kang tui lok lasi ili tum la non epong election bangke la ke election jongjong kali MP ba MLA bang ili tum ke bataheni balang posi la bangke to ili tum ajano sita tum remundelo sala non epong election bang MSC election bang ili tum ajat kanon ili tum korkanthi constituency pen stame ili tum chipai dun rek nahi Ate pamu ni tuma treasurer na paklang gadi labang so penil tum hanang gipi labang so allo ho la so order allo ili tum kali puluhan de ceklim long leda ji ili tum keman ke la hello ladak ang tan man ke wanga tum ladak long let helang nang nam nok le botang jok nong le lapen election nang thudun nong le councilor lo latum sakuri bagori tanang chi phudun jam nong le la so pot la kes ki pitang lo ile tu Lasi laso kes ki pitang apot bangen non ke do boma BJP la pena Congress tum claim aheda lo aposi ili tum yang se council bang le pulodang te la dake komane araju ki sota ho komane tuniram rohan do claim ahelo la tum ke dei la tum ke claim hai ga filam lo nang le tum phun ne kolta phun nang deng de lo la pen nang le tum areng la mele kita ha hom la mang thak long goli butha da candidate la pu ma didi la hello lasi nona bang ke li tum candidate ta me kelar na ya porna le lo Lasi komatsia hokpet kaya pan ke klema komatsia hokpet ili tuma det pan ke klema la nang le tum nanglang nun bom lo heglong bom lo lasi non e prangke bang jelang election sitame ili tum lada korkanthi constituency pen ili tum APHLC pan vote pira papa hai dunra ili tum la paragraph 2 sub paragraph 7 na teng pen ang tan man ke bang ke chia tum pan aja kong kang thana saya bang ili tum nang le tum na cherap na chetun ben pahai dunang ko man candidate pan lalu lapen ke korganthi constituency ke kidam tangan ing kan pen setame dake regional avisi itu lasi ASCC lapen CPML cekak daga fi setame hedi ASCC CPML cekak daga fi masih council kang nilo Congress mati Congress ningkan krep ho council cari dat ASCC dak krep kali butha bidasing tok pi hala komplika sorsi MSC ke hai bom mati Congress ningkan krep ho Congress rem dan ada ASCC rem rela keremi kali ASCC ke do tiplang ada non da kerem ali mati regional tumke mothe bang BJP bang lo ama bidang sing tok bia bang BJP dun ti kali butha kalang mati asin non la na bot nang ke bat bubuk ta hedi nang le tum nang thek long lo APHLC nung ke klen ke tam apen khai long ria phan apen hemprega phan poke korkan thia sor ke hala ningkan krep ho Congress kachari udut thi pasona fesuno nang le tum dut tiplang ini tum na sini dun
lasi constituency ini pan ke non ta BJP non Kongres non kapre parti non amek cibi lo isi ke nilip lo isi korkan kilo la constituency ini pan ke amek cibi lo la lasi non sita me nang litum sita me dot tim la pe tum central committee man sebe nang tum han nang litum nang godon tiji kapre non ke bang jia election April ciklo non ciklo Joni bela yo March ciklo e code of conduct ko April ke election sila non ciklo jo niang bong litum kam je claim nai kam do ka yan tamel litum ula sisi tum dolo posisi sum dan cingki se thanra litum claim rapet lo na claim rapet si litum APHLC la bang so korgati constituency pen tame papa hai lo na lan than mesin ni liam tin ton ko ardok